Şêrkerdoxê ma delalî, ma ewro Dêrsim de wertê qomê xo de bîme. Zonê xo ma qesey kerd, mi wast ke ci ra pers bikerîne, ma grûbê Arêyê Kay me, eve zonê ma tîyatro virazeme. Ez kî îdarekerdoxê Arêyê Kay, Yilmaz Can Şarîne. Mi wast ke ala rê qomê ma ra pers bikerîme, na zonê ma rê se vîyo, çaye domonê ma bese nêkenê zonê ma qesey bikerê, cêncê ma çaye bese nêkenê zonê ma qesey bikerê, pîlanê ma seweta zonê ma se vanê? Na zonê ma kamcî het ser sono, jîyarê ma, dîyarê ma, çaye ma ra herîdîyê, ma se keme, peynîya na îş se bena? Zonê ma, yanî, ca nêverdê, zof rind kenê. Her kes zonê ma yo keno. Ma tayê vano zonê ma qesey meke, tirkî qesey bikerê. O nêbeno, zonê ma qesey bikerê, dara zonê ma vîra mekerê. Na ke teverna pêro zonê ma qesey bikerê. Birayê mi wera tevera Fransa der ê. Domon vişterê mi ki Almanya de Alişan var, Göksel var. Mehmet, tawo domonê ma meke, biraonê ma meke. Ca xêr de vejîrê. Nuna xêr ci rê nasîb kero. Qusur ci ra dûr fîro. Anlıyorum ama bilmiyorum. Ma pî vazî ci ra qesey bikerê, ci mede zonê ho vîn mekerê. En zonê rind zonê ma. Heqê ho zonê, zonê ma. Xizir zonê, zonê ma. Hêdî zonê, zonê ma. Kam veyndano ci? Kes nêvano. Zonê ma zof rind o, zonê ma rind o, zonê ma ca verdanê. Qesey nêkenê. Kirmancîye, Kirmancîye, Kirmancîya şa beleke wîgele mi. Vanê tirkî jûna nêvanê. Zonê dînî jûna nêvanê. Ez domonê ho ra van, tornê ho ra van, zonê ma ca meverdê. Butik zonê, butik qesey kenê. Va vaze domonê ho ra, her kes vaze, zonê ma ca meverdê. Zonê ma zonê de rind o. Qesey bikerê, zonê ho qesey bikerê. Keş dima ra meşêrê. Ben biraz biliyorum ama şey, işte. Zonê ende honde, domon honde becerimiz kenê nika domon feqir. O kadar becerî, sef kerê. Gencê ma zonê ma, ma xo vîra mekerê. Dewanê xo xo vîra mekerê. Aslê xo xo vîra mekerê. Dêrsim, ilk önce Dêrsim xo vîra mekerê. Ma çira aslê xo ra ayv bikeme? Yê ke vano ayv, ayv yê dînan o. Ma zonê xo, ma zonê xo wazenime. Ma zonê xo wazenime. Her kes zonê xo qesey bikero. Van Heq domananê mi rê bêrê comerdîye. Son, domanê mi son kot vile ra rast kerê. Qa nequ domananê mi ra dûr berê. Na homete rê bêrê comerdîye, koseko judek zaf zêde mi rê bêrê comerdîye. Qanuno xêr. Qedîno. Tabî. Zon ke qesey nêke, îlahî vake Türkçe, Türkçe, Türkçe zon, ana dilê xo ke qesey nêkerd, xo vîra kenî. Ez derdê xo rê vacî, ya kî derdê to rê vacî, wî. Ya şimdi Tirkî her zon zonayene rind o yani. Yani her zon zonayene tabii ki rind o. Fakat illa heylerle zonê xo xo vîra kerdene ki iyi bir şey nîyo yani. Mesela tornê mi, kardeşim, zonê ma nêzonê. Qesey keme nêzonê. Ama zonê ho tabii ki zonê xo xo vîra nêkerê daha rind o. Yani jü zonê bîn zonayene ki rind o. Mesela a roz Alman ame, zonê ma nêzona, ma ki zonê daye nêzona. Şimdi zaten inancê ma ra gore dedey estê, dedey. Pîr yani. Ya. Şimdi ê pîr soyê mesela Hacı Bektaşi Veli yo, 12 îmamon o. Vano ke kulturê xo, yanî zonê xo, îyê ke kenê xo vîra, naletê Heq şêro ro ci. Yanî zonê xo xo vîra mekerê. Hen vanê. Sarê Tuncelî hiçbir hak tanımıyor. Ti nawa la Zerdişî, zulmo tarî bitawî mi wîye leme. Dew de page to riznay, zerre pak de mezge to riznay wî. Ma û pî ra bağlı. Zaten ma û pî ke çi va, doma hu yî. Doğruye sa yî ki doğru, zûrekerî sa yî zûrekerî. Ê ra ho, yorganê ho ra has kerî sa, domonu ci ra has kerî. Pîrê tu biyerî çê to, kewraya tu biyerî çê to, şêrê jera ho, dest roj dest dîmamon rozê ma bijêrê. Zonê ma milet ke dewe ra kerd tever, ho vîra kerdo. Zonê ma domonê ho de qesey nêkenê. Nika di tornê mi estê, ma zonê ma tey qesey keme. Nêverdan pî. Vano zonê ma qesey bike, yanî ça tirkî qesey kenê. Cinî nika son ke yaşlî, tirkî qesey kenê, nêr wa zonê ma qesey bikerê, ma na dewe ra ameyme, wekî ho vîra mekerîme, wetanê ho, melmeketê ho. Qesey nêkenê, tirkî zonenê. Ez qesey kon, va ez nêzon qesey bikerî. Ma çond serrî ho vîra kerdo, ez tirkî qesey nêkon. Ma ke ma pîyo ra bîm, nêbîm, ma to tirkî qesey kerdo. Zonê ma qesey kerdo. Wek ho vîra kena. Îna çi ho vîra kena. Ra mo pî kalikino ho ho vîra kena. Ra qul ho ho vîra kena. Nika zon zonê ma rindek o. Zonê ma dilalî yo. Ma ke kalikê ma, pîrê ma, rayverê ma çutir ke vanê ke ra ma salixta ma ra ho ra şîm. Ra dorxî ra şîm. Kuşta ra ma tirkî qesey, nêrsa tirkî qesey bikim. Se ayb nîyo ke. Ma ke qesey nêkerd ayb o. Ma ke domono salix nêda ayb o. Ma ke torno salix nêda ayb o. Ma ra ke vêrd ra yaşlı, ma ra ke vêrd ra êndî kes qesey nêkeno. Mireno, beno vîn. Îşte çutir wekî ho vîra keno, îna çi ho vîra keno, zok ama ho vîra kena. To, yanî sonuçta Alevî ya, sonuçta îna wekî to esto. Nêzono ez qeder. Ya Hezretê Mehemmed, to vejîya avê Homa to bixelesn, dima kî ma bixelesn. Mehemmed, tu ko gedgu ser ra vejîya. Hometa ho tern canco bixelesne, dima kî ma sewne çaro bixelesne. Henî van pîm savaş. Dew de page to riznay, zerre pak de mezge to riznay. Ame, ame, heme de homete, cirm za tara keno, reza û minete, xafil qezu de çorê ma meke. Allah Allah. Homete roşti ka, ez de ma rê kosu de. Aha. Hem minete ke. Zonê ma vîn mebo, zonê ma qesey bikerê, domonê xo bimusnê. Jarnê xo xo vîra mekerê, cemê xo xo vîra mekerê. Domanê ma pêrik zonê. Pêrik zonê, pêrik zonê. Domanê pêrik zonê. Pêrik zonê. Henî ki rindek qesey kenê. Xora ma ki dewe ra yeme, domanê mi tirkî nêzonê, pêrine zonê ma qesey kenê. Yê ma çin, yê ma çin ke. Ya, zonê ma rindek o, zonê ma ki bivîn mek, beme vîndê, zonê ma vîn mekir. Hen van. Ben konuşamıyorum ama çok güzel anlıyorum. Zaten dün babam bana biraz öğretmeye çalıştı ama tam olarak yapamıyorum fazla. Ziyanê ma rind o. Ziyanê î bîna çik o ke. Ziyanê ma çok êdî. Hadi ziyan ki kê qes kenî. Her wer qers kenî, zobî qes kenî, hadi ziyan ki kenî. Ya, tornanım lêwe de nîye qeç qeç ki tornan xo. Her tek cayê der. Ziyanê ma alamis nêkenî ya, tirk qeç kenî. Ma nimusne lê me de nîye, ayrı. Çik bimusn. Lê me de ko Hasanî bara me de nînişte ro, nîn ma tê de, nîniştîme ro ma tê de. Lê ma de nîbike va, ziyanê ma bizanîme. Nêzanê. Lê îsan de bo ke nî ziyan bizanî. Lê îsan de nêbî, îsan ziyan zanî? Yok. A xora îyê ke eleman de yê var, daha bilmiyor. Nêzanî. Yê eleman de est di tenî, ênê tobe, sanki biza gêza. Kes hiç ne alemis kenî, ne ênê lê ma. Çike nê melmeketê nêbî. Sekinîyan de bî hay. Dayî, memleketî, êno ma de qeşî kenê. Qeşî. O lê to de be, lê to de be, têde roşê, têde ravazê, têde bifetelî ki alamış ki. Ben anlamıyorum, sadece şey yapıyorum. Anlıyorum da konuşmayı bilmiyorum. Ben hiç anlamıyorum. Zonê ma, rind o zonê ma. Qesey keno her kes. Tornê ma qesey keno, aîlê ma qesey keno. Zewkî nêzon, her kes çewaya xo biko. Tayê qesey kenê, qeda to bicê. Ma Almanya de vanê zonê ma qesey bikerê. To her sew qesey kenê. Nê, ayb nîyo ke zonê ma rindek o. Zonê ma rindek o. Ma nîya çond serr o ez amo na to tirkî zon. He? Îsala ke zonê ma he nêqedîno, her çi ke şêro cêno nêqedîno. Domonê mi vera bicê, doğa pê meke, cîya cigêr mi mede. Mi van, oğlum xêr mi de. Doğa be cêncunê mi meke. Her roz kî minete ken. Jü zamanê mi esto, van lazim de zonê ma qesey. Kutik qesey nêkeno, ez zonê ma qesey kon, qesey. Nê, nê bira, hîç qesey nêkeno Xizir, hîç qesey nêkeno. Xo tasa cêncin kay. Ti kî zona, her kes vatena xo, kes vatena keş nêkeno bira. Veng dan Xizir, veng dan Duzgin, veng dan Jaro, van guna ez mina çêverê to de Xizir, Duzgin, tu ma xo vîra nêkerê. Heyno bira. Ma onca aynı o heqîqetê ma virin, ma Jaro, ma mon domanîyenî bem bimbarek, Duzgin bem gol, Xizir bem ya Jaro. Yanî Jaro îtîqatê ma o, ma Jaro xo vîra. Kirmancîye, Kirmancîye, Kirmancîya mina bikese.